Necesitas ver esto si te cuesta entender lo de envejecer. Conoce a la criatura que podría tener el secreto de la vida eterna. Esta pequeña maravilla, llamada Turritopsis dohrnii, puede revertir su proceso de envejecimiento. Cuando está herida o vieja, transforma sus células de vuelta a un estado joven. Imagina si pudieras volver a ser un niño cuando quisieras. Inmortalidad biológica significa que técnicamente puede vivir para siempre, a menos que se la coman o se enferme. Los científicos están fascinados con esta medusa, esperando descubrir secretos para la salud humana y la longevidad. Así que la próxima vez que pienses en envejecer, recuerda a la medusa inmortal, la pequeña viajera del tiempo de la naturaleza. ¿Quién sabe? Quizás algún día podríamos aprender a vivir para siempre también. ¿No es eso alucinante? La investigación sobre esta medusa apenas comienza, y cada descubrimiento nos acerca más a entender los misterios de la vida. Tal vez, en el futuro, los secretos de la inmortalidad estén más cerca de lo que imaginamos.